des cloches. Je songe à d'anciens soirs lorsque le vent du nord sonnait du haut des tours tel qu'un veilleur qui corne et couvrait de brouillard le soleil jaune et morne comme d'un blanc sueur un visage de mort. L'air était glacial, on sentait les approches de l'automne où s'en vont les feuilles dans le vent. Et, pareil aux clameurs d'oiseaux se poursuivant, on entendait passer la voix des rangs, des cloches. L'une disait « Tes sœurs, voilà déjà 15 ans, sont mortes. Leurs tombeaux n'ont plus de roses neuves. » Une autre gémissait « Priez pour 4 veuves. Hier, 4 marins sont morts sur les brisants. » Une autre encore disait « On vient d'abattre l'arbre dont le bois doit servir à faire ton cercueil. » Puis une autre « Vivant, pourquoi tout cet orgueil ? La chair est une argile et les cœurs sont du marbre. » Une cloche pleurait dans l'air endolori. Il aimait une femme aussi fausse qu'impure, mais elle avait grand air dans son col de guipure. Un soir, il se tuait pour elle. Elle en a ri. Petite cloche au travers de la brume chantait. Les enfants morts sont très heureux. Et j'ai le soupçon qu'au printemps, quand ils ont voyagé, leurs armes ont l'odeur dont le vent se parfume. D'autres disaient encore, oh, les cœurs transpercés, les âmes se cherchent en fuites éternelles. Et ces rumeurs, comme un appel de sentinelle, montaient lugubrement des clochers dispersés. Les derniers carillons dans le vent froid qui passe faisaient un bruit de clés énormes, comme si un noir geôlier marchait au fond du ciel transi pour s'en aller fermer les portes de l'espace.